kơ Ơi Adai Ama Pô Kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Kiăng Ơi Adai djru hơdră tơlơi jơnum ƀing ta guah anai. Rơkâo kơ nai pô Ama Ñen wai lĕ pŏk hơdră ƀing ta. Haleluya, haleluya, kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, ơ Ơi Adai, Khua Yang ƀing gơmơi, Pô dŏ hơdip nanao hlŏng lar. Ih jing Ơi Adai blung hlâo laih anŭn Pô hơdip tơdơi, Pô hrih jing adai rơngit lŏn tơnah. Amăng anŭn iâu laĭ adơi ôh, djŏp ta mơnơ̆ng. Amăng anŭn yơh jing sa tơlơi yom pơphan Ih hmâo hrih jing brơi kơ ană mơnuih ƀing gơmơi jing mơnơ̆ng yom hloh kơ abih bang. Anŭn yơh ană mơnuih ƀing gơmơi arăng hơdip amăng war Êđen. Tơlơi ƀu gưt hiăp Ih lĕ buh. Anŭn yơh Ih khăp, Ih mơ̆n kơ ană mơnuih ƀing gơmơi. Ih brơi kơ Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist anŭn, Ih pơala brơi tơlơi soh kơ wơ̆t abih bang mơnuih amăng lŏn tơnah. Kiăng kơ hlơi pô đaŏ kơ Ană anŭn či hmâo tơlơi hơdip. Ră anai Ih yap ƀing gơmơi jing pô đaŏ kơ Ih anŭn jing kơ ană bă kơ Ih, ƀing gơmơi pŏk hăng tơlơi pŭn yun biă mă, ơ Khua Yang. Tui anŭn yơh ơ Khua Yang, Ih lăp ƀing gơmơi kơkuh pơpŭ, lăp biă mă ƀing gơmơi mă bruă. Ih lăp biă mă ƀing gơmơi tui duah bơni hơơč Ih, ơ Khua Yang. Bơni hơơč Ih, ơ Khua Yang, amăng tơkăm anai, Ih hmâo dŏ hrŏm hơbĭt tơ̆ng krah abih bang ană bă kơ Ih. Amăng tơlơi mă bruă, tơlơi wih wang, hăng tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi mơyun hiam. Hrơi anai jing hrơi kơkuh pơpŭ, hrơi hiam klă kơ Ih pô. Ană bă kơ Ih, ơ Khua Yang, pioh mơnit mông, yom pơphan kiăng či nao pơ anăp Ih hăng tơlơi kơkuh pơpŭ mơguah anai. Ơ Khua Yang, blung hlâo rơkâo kơ tơlơi dưi mơyang Ih pô pap brơi kâo wơ̆t abih bang ta. Yua amăng mông anai, rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt ƀing gơmơi amăng tơlơi hơdră, pơ tơlơi pơjơnum. Blung hlâo Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt hăng pô tăp hơdră. Pha brơi ñu tơlơi rơgơi kơhnâo, amăng tơlơi pơmĭn, amăng tơlơi boh hiăp, hơget ñu hmâo prăp pre laih kiăng dưi ba ƀing gơmơi amăng tơlơi kơkuh pơpŭ găl djơ̆ ƀơi anăp Ih, ơ Khua Yang. Amăng anŭn, djru mơ̆n kơ abih bang ƀing met nong ayŏng adơi, Ih hmâo pha brơi kơ ñu tơlơi rơgơi, tơlơi pap, găn mơ̆ng tơlơi tit gom bruă anŭn. Kiăng abih bang yua tơlơi anŭn, kiăng ngă pơư pơang anăn Ih pô. Ih djru mơ̆n kơ abih bang amăng pô gơ̆t kơ tơlơi mơñi laih anŭn pơčrang dah rup anŭn. Kiăng abih bang hmâo tơlơi rơgơi kơhnâo mơ̆ng Ih, amăng tơlơi pơmĭn kơ ñu, tơkai tơngan kơ ñu, kiăng abih bang dưi ngă brơi anăn Ih hmâo tơlơi hing ang. Amăng hơdră amăng tơlơi pơjơnum hmâo mơ̆n amăng anŭn abih bang ană bă kơ Ih kiăng pơyơr Ih amăng tơlơi adoh. Yua Ih hmâo pha brơi kơ ñu pran jua, tơlơi pơmĭn, boh hiăp mơ̆k, kiăng dưi adoh bơni hơơč kơ Ih pô. Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt hăng čơđai anet, čơđai prŏng, hlăk krah hlăk ai, laih ƀing tha kiăng pơyơr Ih amăng tơlơi adoh amăng guah anai. Amăng anŭn Ih djru mơ̆n kơ ding kơna Ih, či djru pơtô pơhrăm tơkrah sang Adai Ih, amăng tơlơi boh hiăp. Ih trôč ih jô ƀơi kơ ding kơna Ih, kiăng hmâo tơlơi rơgơi kơhnâo, amăng tơlơi pơmĭn ñu. Kiăng abih bang Yang Bơngăt Hiam Ih pô git gai amăng djŏp mơta mơnơ̆ng. Tơlơi kơnang tơlơi dưi mơyang Ih pô, ơ Khua Yang, dŏ hrŏm hơbĭt amăng abih bang hơdră amăng tơlơi pơjơnum, lu hơdră kơ amăng guah anai kiăng dưi pơyơr đĭ kơ Ih, amăng hơdră amăng tơlơi jơnum guah anai. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt abih bang. Tơdang yang sat ñu brŭng amăng gah rơngiao, gah lăm amăng tơkrah sang Adai Ih. Rơkâo Ih sut đuaĭ abih bang, kiăng ƀing gơmơi dưi anăp nao kơ Ih amăng tơlơi kơkuh pơpŭ amăng guah anai. Kiăng dưi hiam klă. Kiăng dưi ngă pơmơak kơ Ih, ơ Khua Yang. Rơkâo Ih pô dŏ hrŏm wai lăng mơ̆ng blung hơdră anai, mơ̆ng tơl abih hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Kâo bơni Ih, bơni hơơč Ih mông anai. Iâu laĭ anăn Pô Pơklaih ƀing gơmơi Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang tem ta tŏ ber. Ƀing ta lơ̆k hơbĭt amăng mơnu adoh mơnu 135. Ñă ba anăn Yêsu hrŏm Ih. Anai či akŏ tơlơi adoh kơ mơnu 135. Amăng tơlơi hơdip ƀing ta rĭm hrơi, nanao kiăng anăn Khua Yang Yêsu amăng pran jua ƀing ta. Ñă ba anăn Yêsu hrŏm Ih, anăn Yêsu či pơlŭm Ih, anăn Ñu pơih. tui hơdră ƀing ta ƀơi guah anai, rơkâo kơ ƀing hlăk krah hlăk ai pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh. Tơlơi adoh ƀing hlăk krah hlăk ai mrô 474. Ƀing ta sa pran jua hrŏm hơbĭt hăng ƀing hlăk krah, ƀing hlăk ai. Giŏng kơ ƀing hlăk krah ai adoh, ƀing čơđai anet prăp rơmet amăng tơlơi adoh tŏ tui. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai amăng tơlơi adoh ƀing hlăk krah hlăk ai. Ƀơi mông anai rơkâo kơ ƀing čơđai anet tŏ tui amăng tơlơi adoh, rơkâo ƀing čơđai anet pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh ƀơi guah anai. Mrô tơlơi adoh ñu 102 amăng hră triu anet. Rơkâo kơ ƀing čơđai anet. Giŏng kơ tơlơi adoh ƀing čơđai anet, rơkâo ƀing čơđai prŏng dơ̆ng prăp met amăng tơlơi adoh tŏ tui. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai, năng lăp ta hrăm, năng lăp ta ngă tui, anŭn jing tơlơi adoh kơ ƀing čơđai anet. Ƀơi mông anai tŏ tui ƀing čơđai prŏng pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh mrô 172. Rơkâo kơ ƀing čơđai prŏng. ta sa wơ̆t dơ̆ng rơkâo kơ ƀing čơđai prŏng pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh. Giŏng kơ ƀing čơđai prŏng adoh, ƀing ta nao kơ hơdră mơ̆ng tơlơi pơdah đĭ. Yua lĕ pơala hlơi pô hmâo ta brơi đĭ hră. Dah ta prăp met hơget ƀing ta kiăng djru lĕ hrŏm hơbĭt. Guah anai ƀing ta tŏ tui hơdră amăng tơlơi iâu laĭ pơala. Mông anai kâo kơ ơi Khư prap amăng tơlơi iâu laĭ. Ƀing ta iâu laĭ kơ sang Ơi Adai klôm, mơ̆ng Tông Liên, Ban Đại Diện, jing pô git gai amăng khul đaŏ ƀing ta. Iâu laĭ mơ̆n tha ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta. Jing ơi Mơsen, sang anŏ ñu wơ̆t pô djru bruă hơbĭt ama Klĭ An, ama Daniel. Wơ̆t kơ 12 čô ƀing tha sang yang amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta. Iâu laĭ mơ̆n ding kơna Ơi Adai pô pơtô pơyơr, djru amăng huyện Ia Grai ƀing ta, ơi Bơk, ơi Tuñ, ơi Lina. Amăng anŭn hmâo tơpul đuaĭ hyu amăng sang Adai. Tring gah Ia Dir ƀing ta nao djru anih ƀơi gah tring amăng huyện Ia Grai ƀing ta gah B6, B7, B1, B2, B3, B4. Kiăng mơ̆n Ơi Adai atăt lan bat ƀing ñu nao glaĭ hăng tơlơi rơnŭk rơnua, amăng tơlơi djru anih anet pơ anŭn. Iâu laĭ mơ̆n ƀing wai sang amăng sang Adai ƀing ta pơ anai. Hrup ơi Mô kiăng mơ̆n Ơi Adai pha brơi tơlơi suaih pral. Kiăng kơ hmâo tơlơi suaih pral wai amăng anih kơkuh pơpŭ ƀing ta. Ƀơi mông anai, yua kơ ƀu hmâo hlơi ôh ñu brơi đĭ hră pơ anai, tơdah hlơi pô hmâo pran jua ƀu hmâo tơlơi mơak ôh, kiăng pơdah hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ, ta pioh ƀiă mơnit, ƀing ta tơgŭ, hmâo ayŏng adơi ƀing ta ñă nao mik, ƀing ta hiăp ñu rơđeh, ta pioh ƀiă mơnit mơguah anai. Tơdah ƀu hmâo ôh, rơkâo kơ ơi Khư đĭ gơnăp anai pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ƀing ta pơgop hơbĭt hăng kâo. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ pơ adai adih hơi. Ih jing Ơi Adai ƀuh hăng thâo abih bang tơlơi hơdip gơmơi dŏ ƀơi rŏng tơnah anai. Yua Ih jing Ơi Adai pô hrih pơjing kơ gơmơi. Bơni hơơč Ih biă mă, tơlơi yua kơ tơlơi khăp, yua tơlơi pap Ih prŏng biă mă. Tơl Ih khăp, Ih pap gơmơi, Ih song glaĭ gơmơi mơ̆ng mơnuih soh, jing ană bă Ih, jing lŏm kơ Ih, bơni hơơč Ih biă mă. Haleluya. Hrơi anai jing guah hiam klă kơ abih bang gơmơi, pơdơi amăng abih bang bruă asar đeh gơmơi. Ơ Ama, pioh kơ hrơi anai jing hrơi jơnum kơkuh pơpŭ. Bơni hơơč Ih, ơ Ama, mông anai gơmơi nao amăng tơlơi iâu laĭ. Kâo yơh anai đĭ tơ̆ng akŏ dŏ pơ anăp pơala brơi tơlơi iâu laĭ. Blung hlâo rơkâo tơlơi khăp hăng tơlơi pap prŏng Ih pap brơi kâo đa. Kâo mơnuih tơdu, mơnuih kơƀah. Ơ Ama, Ih ƀuh, Ih thâo biă mă. Sa tơlơi anet amăng bruă mă kâo ƀơi anăp Ih ƀu hơgŏm ôh. Ơ Ama, rơkâo tơlơi khăp pap Ih pơpap brơi kâo, sang anŏ kâo, ană bă kâo. Mông anai, ơ Ama ah, gơmơi pơyơr đĭ amăng tơlơi rơkâo hăng iâu laĭ, rơkâo kwưh Ih, yua Ih ƀuh Ih thâo kơ gơmơi dŏ ƀơi lŏn tơnah anai. Gơmơi hrup hăng ană nanao rơkâo iâu đĭ kơ Ih, abih bang tơlơi hơdip gơmơi dŏ ƀơi lŏn tơnah anai. Amăng sang Ơi Adai, gơmơi rơkâo đĭ kơ Ih jing Ơi Adai, jing Yang. Ih ruah Ih iâu ding kơna Ih pô djru hrŏm hơbĭt amăng bruă. Blung hlâo Ih djru ding kơna dŏ amăng sang Ơi Adai klôm čar Việt Nam gơmơi. Ơ Ama ah, gah miền Bắc wơ̆t gah miền Nam. Gah miền Nam Tổng Liên Hội hmâo 29 čô. Tơjuh čô ƀing thường trực, laih anŭn 21 čô djru hrŏm hơbĭt amăng sang Ơi Adai klôm. Ih jing Ơi Adai pha brơi ƀing gơñu hmâo tơlơi rơgơi thâo, hmâo tơlơi khĭn kơtang, čang kơ pơhaih tơlơi phrâo hiam Ih čar Việt Nam, čang kơ lu mơnuih hmư̆, lu mơnuih thâo. Găn mơ̆ng ding kơna Ih yơh čem rong rĭm sang Ơi Adai. Laih anŭn rĭm sang Ơi Adai hmâo mơ̆n ƀing ding kơna mă bruă wai lăng čem rong ană triu Ih. Biă mă ñĕt amăng tỉnh Gia Lai gơmơi, jĕ kơ 100 čô mơnuih. Laih ƀing ding kơna mă bruă dŏ amăng rĭm sang Ơi Adai. Kơnang tơlơi khăp pap Ih, pha brơi gơ̆ hmâo tơlơi dưi mơyang, găn mơ̆ng tơlơi pơtô boh pơhiăp Ih. Mơ̆ng tơlơi pơtô anŭn čang kơ mŭt tơma amăng pran jua rĭm čô ƀing đaŏ, čang kơjăp hmâo tơlơi kơtang amăng tơlơi đaŏ. Găn mơ̆ng tơlơi iâu laĭ, čang kơ ƀơ̆ng jơlah bah pơhiăp, hmâo tơlơi dưi mơyang Ih dŏ tŭm. Tơlơi dưi mơyang Ih wai lăng, čang kơ iâu laĭ brơi sang Ơi Adai, ƀing đaŏ, hăng tơlơi dưi mơyang Ih dŏ hrŏm hăng ding kơna Ih. Mă anai jing ơ Khua Yang sơ̆ ơi. Dŏ amăng sang Ơi Adai Gia Lai, laih anŭn rơma čô hrŏm hơbĭt djru bruă dŏ amăng ban đại diện. Ih djru dŏ hrŏm hơbĭt gơñu hmâo tơlơi rơgơi thâo. Pơčĕ pơjing sang Ơi Adai tỉnh Gia Lai gơmơi, čang kơ tỉnh Gia Lai gơmơi hmâo ƀing Yuan Grai Tuai, laih Bahnar, lu ƀing dŏ amăng tỉnh Gia Lai gơmơi. Ama ah, rĭm kơnung djuai čang kơ dưi hmư̆ tơlơi phrâo hiam Ih. Ơ Khua Yang sơ̆ ơi, Ih djru mơ̆n amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi hmâo mơ̆n ding kơna wai lăng. Anŭn yơh ơ Ama ah, hrup hăng ơi Misen sang anŏ ñu. Hrŏm hơbĭt djru bruă dŏ mơ̆ng rŏng anŭn jing kơ ding kơna Ama Kli An. hăng sang anŏ mĭn. Laih anŭn Ama Daniel, sang anŏ mơ̆n. Wơ̆t kơ klâo čô, laih anŭn djru hrŏm hơbĭt gah anih, gah yŭ huyện Ia Grai gơmơi, ơi Lina, ơi Tuñ, ơi Bưk. Ơ Khua Yang, Ih pha brơi rĭm čô gơñu hmâo tơlơi suaih pral, hmâo tơlơi dưi mơyang Ih dŏ hrŏm nanao, čang kơ pơtô pơhrăm boh pơhiăp Ih, čang kơ abih bang mơnuih hmư̆, ơ Ama. Khua Yang Yêsu ơi, Ih djru mơ̆n tơ̆ng krah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, hmâo ƀing djru bruă ƀing tha sang yang. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih dŏ hrŏm hơbĭt abih bang ƀing tha sang yang, tha sang yang sang Ơi Adai prŏng anai, wơ̆t kơ sang yang plơi, wơ̆t kơ lu tha sang yang rĭm boh plơi, tah tring kơ Ia Dơr gơmơi, truh kơ abih huyện Ia Grai rĭm sang jơnum khŏm hmâo pô laih anŭn djru bruă anŭn ƀing tha sang yang. Rĭm tha sang yang sa pran jua sa tơlơi pơmĭn, čang pơčĕ pơjing amăng sang Ơi Adai, čang prŏng đĭ tui ơ Ama hlâo Ih či trŭn rai. Khua Yang Yêsu ơi, rơngiao mơ̆ng anŭn, Ih djru mơ̆n sang Ơi Adai jing hmâo ƀing đaŏ. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, amăng ƀing đaŏ, rơkâo tơlơi pap Ih, pap brơi ƀing đaŏ, đa tơdu, đa rơmơ̆n, đa ngă tui hăng pô kiăng, pran jua mơ̆ đuaĭ tui gah asar đeh anai. Ama ah, rơkâo tơlơi pap Ih. Ih jing Ơi Adai pơtrang tơlơi bơngač Ih, čang kơ abih bang gơñu hmư̆, laih anŭn thâo, laih anŭn ƀuh. Ơ Ama ah, yua pran jua kaih anŭn ngă brơi tơlơi pơmĭn mơta ƀuh kar rơđah ôh. Kơnang tơlơi khăp Ih pô pŏk brơi bĕ, ơ Ơi Adai ah. Tui anai yơh, Ih djru mơ̆n ƀing đaŏ, đa hmâo pran jua gir, čang rơmang Ih pha brơi gơ̆ hmâo tơlơi gir, anai kơjăp kơtang hloh dơ̆ng. Kơnơ̆ng mơ̆ng tơlơi jơnum iâu laĭ pơyơr. Ơ Ama ah, Ih djru gơñu kơtang hloh, kơjăp hloh dơ̆ng. Hmâo mơ̆n đa ƀing đaŏ mơ̆n jing kơ lui wir, kâo rơkâo iâu laĭ, rơkâo tơlơi khăp pap Ih, rơbơdơ̆k glaĭ kơ ñu bĕ, pơhơdơr glaĭ ñu bĕ, hrup hăng sa čô ană đah rơkơi đuaĭ mơ̆ng sang ama ñu. Hơdơr glaĭ ama ñu, hơdơr glaĭ sang anŏ ñu, hmâo lu dram gơnam yua, hmâo lu dram gơnam ƀơ̆ng. Ơ Ama ah, djru bĕ. Tơ̆ng krah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, hmâo lu ƀing ayŏng adơi wir lui. Kâo rơkâo iâu laĭ, tơlơi khăp Ih, rơbơdơ̆k glaĭ bĕ. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, amăng sang Ơi Adai plei Breng mơ̆ng thŭn 2002, 2001, kâo jing čơlah đĕ hĭ. Truh hrơi anai jing kơ pĕh 20 thŭn rơgao. Ơ Ơi Adai ah, amăng anŭn hmâo sang anŏ ayŏng adơi amai ană mơ̆n kâo. Nanao kâo kơtăk anăn kâo krăn đĭ, iâu đĭ kơ Ih, Ih hmư̆ bĕ. Ơ Ama, yua hơget pran jua khăng lĕ kơpil, ka thâo hluh ka ƀuh đa ôh, čang kơ wơ̆t glaĭ. Ơ Ama, Ih pap brơi đa. Ơ Ama ah, tơ̆ng krah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, dŏ hmâo lu, plei Breng sa, Breng dua, Breng klâo. Kơ blang sa, blang dua, laih blang klâo. Hmâo lu ƀing drŏk jơlan čơlah đuaĭ tui, pô anai grơ dih, nĕ mơnuih mŭt nao, laih anŭn pơjing mă, ơ Ama ah, kâo rơkâo tơlơi pap Ih pô pap brơi Ama. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, djru mơ̆n ƀing đaŏ, đa kơ hmâo tơlơi ruă duăm. Ơ Ama, kơnang tơlơi khăp pap Ih pô pap brơi. Đa ruă duăm đih amăng sang anŏ, đa kơ ruă duăm đih amăng sang pơgang. Ih jing Ơi Adai, jing Yang, rơkâo Ih jing nao čuă, nao ngui, nao djru, nao alum. Čang kơ ñu pơhrŏ hĭ tơlơi rŭng răng, tơlơi rơngot hning, kơnang tơlơi khăp pap Ih dŏ hrŏm hơbĭt djru kơ ñu đa. Mơguah anai, ƀu hmâo ôh pô hlơi grê pă pơthâo đĭ, ơ Ama, gơmơi bơni hơơč Ih biă mă. Yua tơlơi khăp, yua tơlơi pap Ih pha brơi tơlơi rơnŭk rơnua. Bơni hơơč Ih lu biă mă. Haleluya. Yua anŭn mơ̆n jing kơ mơguah anai hmâo sa čô pơthâo brơi jing kơ ơi Thuanh. Tơlơi yua tơm brơi, ơ Ama ah, ñu ngă brơi jing kơ ñu ƀu hmâo tơlơi pŭm yŭn ôh, hmâo sa čô ƀing čơđai đĭ xe tŭl hĭ ñu. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, rơkâo tơlơi khăp hăng tơlơi pap Ih. Ơ Ama, pô alum brơi sa čô čơđai anai ruă laih sĭt, drơi jăn ruă ñu kơnang tơlơi khăp pap Ih pơhlao brơi. Ih pap brơi mơ̆n jing kơ ơi Thuanh hơget Ih čang pơhrăm ñu. Ơ Ama, čang kơ ñu dŏ kơjăp amăng Ih, laih anŭn djru ñu hơđơ̆ng rơnŭk rơnua amăng Ih, ơ Ama ah. Hơget tơlơi soh hơget ñu pơmĭn bruă mă ñu ƀu gêh găl, kơnang tơlơi khăp pap Ih pô pap brơi đa. Ơ Khua Yang sơai, đơđa ƀing đaŏ ƀu khĭn pơhaih pơđar đĭ ôh mơguah anai. Rơkâo tơlơi khăp pap Ih pô pap brơi. Hră tơlơi pơhiăp Ih ƀuăn hăng kâo rĭm čô gơmơi. Yơh 1 Yôhan črăn 1 jơlan 9. Tơdah sa čô pô hlơi grê pă hmâo tơlơi soh, pơhaih đĭ ƀơi anăp Ih, Ih laĭ Ih ƀuăn, Ih ñă tơlơi tơpă, Ih či pap brơi tơlơi soh, Ih pơrơgoh abih bang tơlơi wĕ wŏ. Ơ Ama, Ih pap brơi đa, tơdah sang Ơi Adai Ih ƀu khĭn pơhaih pơđar đĭ ôh tơlơi soh ñu, rơkâo tơlơi khăp pap Ih pô pap brơi. Khua Yang sơai, Ih djru mơ̆n. Ră anai, jing kơ sang Ơi Adai hmâo lu ƀing mă bruă. Đơđa wai sê rơngiao mơ̆ng sang Ơi Adai. Kơnang tơlơi khăp pap Ih pha brơi gơ̆ suaih pral wai lăng sê huĭ kơ Yuan rai tuai kruh. Mơa pơsor hĭ. Ngă brơi sang Ơi Adai hmâo tơlơi rŭng răng. Kơnang tơlơi khăp pap Ih dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing wai sê. Ƀing wai sang Ơi Adai, anŭn jing hrup hăng ơi mơ̆, Ih pha brơi hmâo pran jua suaih pral, amăng pran kơtang, akŏ glô tơlơi pơmĭn, laih anŭn čang kơ suaih pral. Ơ Ama, Ih pha brơi kơ ñu wai lăng amăng sang Ơi Adai. Amăng anŭn rơngiao amăng anŭn lu kơ ƀing sing să ană tơbai, Ih pha brơi gơ̆ suaih pral rơgơi thâo, čang hrŏm hmâo tơlơi jơnum, čang kơ tơlơi jơnum hmâo tơlơi krơi pơđao amăng bruă huă gah asar wơ̆t gah bơngăt. Ih djru mơ̆n jing kơ ƀing pih sang, rơmet sang. Sang kơkuh pơpŭ Ih jing sang Ơi Adai. Ơ Ama ah, čang rơgoh hiam. Yua Ih jing Ơi Adai rơgoh hiam. Găn mơ̆ng anih kơnuk jơnum kơkuh pơpŭ čang rơgoh hiam mơ̆n. Ih pha brơi rĭm plơi hmâo tơlơi prep met, hmâo tơlơi wai lăng anih jơnum čang geh gong rơgoh hiam. Ih pha brơi rĭm čô mă tŭ bruă hơget. Ơ Ama, Ih yua bĕ tơlơi anŭn, ơ Ama ah. Mơguah anai, kâo bơni hơơč Ih, Ih djru mơ̆n jing kơ Ama ah, tŏng krah sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi anai. Ama ah, gong ga hmâo ƀĭ, hmâo jing pơdơ̆ng đĭ laih, samơ̆ ră anai lu thŭn ñu phŏ đĭ. Ơ Ama ah, hmâo tơlơi pơmĭn mơ̆n gah anăp. Mông pă, blan pă, Ih či djru gơmơi tơdah dưi, dưi pơjing pơdơ̆ng glaĭ, pơkra glaĭ gong ga hiam, čang kơ hơđơ̆ng kơjăp amăng jĭm čar amăng sang Ơi Adai. Ơ Khua Yang, Ih djru ƀing djă bruă amăng sang Ơi Adai blung hlâo, laih anŭn abih bang ƀing djru đaŏ. Ama, mông anai kâo pơjưh tơlơi kâo iâu laĭ. Ih hmư̆, Ih thâo, dôm tơlơi kâo đĭ kơ Ih. Ih mă tŭ bĕ, hơget tơdah tui hăng Ih kiăng, Ih hmư̆, Ih laĭ glaĭ. Bơni hơơč Ih mông anai, kâo pơyơr đĭ tơlơi iâu laĭ ƀơi tơngan mơyang Ih. Gơmơi hrŏm hơbĭt sa pran jua iâu laĭ hăng anăn Ih, Pô Pơklaih gơmơi, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta tŏ tui hơdră amăng tơlơi mă kơ tơlơi pơyơr. Rơkâo kơ pă čô ƀing tha sang yang mă kơ tơlơi pơyơr. Sang Adai ta lơ̆k hơbĭt mrô adoh mrô 228. Ƀing ta adoh jơlan 1 hăng jơlan 2. Anai iâu laĭ kơ gơnam Ơi Adai. Ƀing ta sa pran jua hrŏm hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ. Ƀing ta pơgop hơbĭt. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih Ama. Ih hmâo pơdŏk hơbĭt ƀing gơmơi sa mlam đih hơbĭt tơlơi rơnŭk rơnua. Yang mơguah anai Ih pha brơi kơ gơmơi tơlơi suaih pral hiam drơi jăn, dưi rai ƀơi sang Yang Ih. Ơ Khua Yang, kiăng pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih. Yua Ih jing Ơi Adai pô phŭn tơlơi khăp, pô phŭn tơlơi pap, pô phŭn kơ tơlơi rơnŭk rơnua. Ih jing Ơi Adai pô hrih jing adai lŏn laih abih bang mơnơ̆ng mơnuă. Amăng anŭn Ih jing ană mơnuih gơmơi. Ih pha brơi ană mơnuih gơmơi hmâo tơlơi hơdip. Ơ Ama, gơmơi lăng glaĭ gơmơi jing mơnuih Ih hrih mơjing, ƀu năng lăp ôh tŭ mă tơlơi mơyun hiam Ih. Gơmơi ƀuh glaĭ tơlơi khăp Ih, lui anih yom yang amăng adai. Mă drơi jăn ană mơnuih rai ƀơi lŏn tơnah. Tŭ tơlơi djai yua kơ kâo, yua kơ abih bang mơnuih gơmơi, ơ Ama. Ƀơi mông anai, ơ Khua Yang, kâo dŏ dơ̆ng ƀơi anăp Ih, rơkâo tơlơi khăp, tơlơi pap mơ̆ng Ih. Pap amăng tơlơi pơmĭn, amăng boh hiăp, amăng bruă mă kâo wơ̆t rĭm čô gơmơi. Ơ Ama, tơdah gơmơi lăng glaĭ amăng dôm thŭn rơnŭk Ih wai lăng, Ih čem rong, Ih pha brơi kơ gơmơi lu hơdră yom biă mă. Ơ Ama ơi, ƀơi mơguah anai, gơmơi bơni kơ Ih dưi dŏ hơbĭt ƀing gơmơi amăng sa hrơi kơm rơgao. Tơdang Ih pha brơi kơ gơmơi tơlơi wih wang, tơlơi suaih pral, laih anŭn wih wang hơduah sem tơlơi hơdip đih čar gơmơi amăng sa hrơi kơm rơgao. Ơ Ama, mông anai klâo pă ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih kơthŭng gơnam ană bă Ih pơyơr đĭ. Ơ Khua Yang, đơđa mă bruă arăng jang gơ̆p, đơđa sĭ nia kơrô čan, đơđa sĭ bui mơnŭ, đơđa ngă nai kai, ană cao su công nhân, mă bruă lu hơdră Ih pha brơi kơ gơmơi hiam drơi jăn. Ƀơi mông anai, ơ Khua Yang, ñu pioh laih ƀơi kơthŭng anŭn. Đơđa pran jua hơ̆k mơak hơget Ih pô pha brơi kơ ñu. Đơđa sa črăn amăng 10, ơ Khua Yang, gơmơi rơkâo kơ tơlơi mơyun hiam Ih pha brơi kơ gơmơi rĭm čô, čơdơ̆ng mơ̆ng tơlơi hơdip asar truh kơ bơngăt gơmơi. Ơ Khua Yang, mơ̆ng asar čang Ih pha brơi kơ gơmơi, čem rong brơi kơ gơmơi, thŭn blan gơmơi hơdip gah anăp. Ơ kiăng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu đĭ tui kơ prŏng. Laih anŭn amăng tơlơi đaŏ dơ̆ng kiăng gơmơi nanao thâo dŏ jĕ giăm Ih lu hloh. Ơ Ama, hăng tơlơi mơyun hiam Ih pha brơi. Ơ Ama, Ih djru mơ̆n amăng sang Ơi Adai Ih, kiăng thâo yua gơnam anai ñu djơ̆ tui Ih čang. Ơ Ama, Ih mă tŭ bĕ tơlơi gơnam Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi mông anai, ană bă Ih pơyơr đĭ kơ Ih ƀơi mông anai, rơkâo kơ tơlơi mơyun hiam Ih tuh brơi tơlơi hiam kơ bruă gơmơi pơyơr anai ñu djơ̆ tui hăng tơlơi Ih čang, ơ Khua Yang. Mông anai kâo čih hơdră tơlơi pơyơr anai kơ Ih. Rơkâo Yang Hiam Ih dŏ tŏng krah gơmơi gah anăp dơ̆ng Ama. Mông anai kâo bơni kơ Ih, gơmơi pơgop hơbĭt iâu laĭ anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Hlâo ƀing ta hmư̆ kơ tơlơi boh hiăp Ơi Adai. Dŏ sa pul amăng tơlơi adoh ƀing ta, rơkâo kơ ƀing tha hrăl amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh mrô 382. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai amăng tơlơi kơkuh pơpŭ ƀing ta. Mơ̆ng blung nao hơdră truh mông anai hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ƀing ta pơyơr đĭ Ơi Adai pran jua tơlơi mĭn ƀơ̆ng jơlah ƀing ta amăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Mông anai jing mông ƀing ta či hmư̆ găn boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta prăp met pran jua ƀing ta tŭ jum boh hiăp Ơi Adai. Mông anai ƀing ta pơyom boh hiăp Ơi Adai hăng tơlơi pơpŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng. Rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai Ama Daniel pha boh hiăp guah anai. Ƀing ta ăt dŏ dơ̆ng. Mông anai ƀing ta lăng hơbĭt kâo amăng hră Galati črăn 5 jơlan 22. Samơ̆ boh mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam jing tơlơi khăp, tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi gir run, tơlơi klă jrưng, tơlơi hiam klă, tơlơi tŏng ten, tơlơi tơdu rơun, tơlơi djơ̆ hơnơ̆ng. Sang rem ta dŏ ber. Blung hlâo kâo pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang ƀing ană bă Ơi Adai. Ăt kơkuh mơ̆n kơ ayŏng amai adơi ƀing ta, jing ană plơi pla ƀing ta pô, dŏ pơ čar tač rơngiao adih. Yam mơguah anai, gơñu ăt hmâo ƀuh ƀơ̆ng mơta hrŏm hơbĭt, hăng kơkuh pơpŭ hrŏm hơbĭt ƀing ta yam mơguah anai. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai. Mơguah bŏ blai tơlơi mơyun hiam Ơi Adai hmâo pha brơi ƀing ta. Tui hăng ƀing ta mơ̆n ƀuh laih mơguah anai hmâo hơjan prŏng ngă brơi rơ̆ ơn brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Laih mông anai ƀing ta mŭt nao kơ hơdră ƀing ta či hmư̆ găn kơ boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta hmâo hmư̆ laih kâo đŏk găn kơ ƀing ta amăng hră Galati, črăn 5 jơlan 22. Tơlơi kơñăm kâo amăng anai, anŭn jing tơlơi tŏng ten. Sĭt anai jing boh hiăp ƀu hmâo hling hlang kơ kâo laih rĭm čô ƀing ta ôh. Ƀing ta juăt hmư̆ nanao rĭm thŭn. Lu ƀing ding kơna Ơi Adai, lu ƀing tha sang yang hmâo yua găn kơ boh hiăp anai. Anai jing boh hiăp ră nao kơ duarơpăn boh hiam mơ̆ng Yang Hiam Ơi Adai. Yam mơguah anai ƀing ta či hrăm hrŏm hơbĭt tui hăng akŏ ƀing ta hmâo ƀuh laih pơ anăp ƀing ta hmâo čih pioh. Anŭn jing tŏng ten. Tơlơi tŏng ten anŭn jing akŏ tơlơi hrăm ƀing ta kiăng kơ hiăp nao lu mơta tơlơi. Mơyun biă mă, tơdang ƀing ta hrăm găn kơ boh hiăp anai. Bơnik ñu, amăng tơlơi đaŏ ƀing ta hmâo pioh ƀơi Khua Yang ƀing ta. Tơlơi tŏng ten ƀing ta đuaĭ tui Khua Yang. Samơ̆ yam mơguah anai ƀing ta kơnơ̆ng pơhiăp pơră nao kơ sa amăng duarơpăn boh Yang Bơngăt Hiam anŭn đôč. Ră nao kơnuih sa čô ƀing đaŏ, nanao ƀing ta kiăng kơ pơrơđah kơnuih ƀing ta hơdip hiư̆m pă. Anŭn jing ƀing ta khŏm tŏng ten. Dua mơta tơlơi ƀing ta kiăng kơ hrăm hrŏm hơbĭt amăng yam mơguah anai. Kiăng ƀing ta lăng ten ñen amăng anai. Tơlơi ƀing ta kiăng hrăm anŭn jing tŏng ten hơdôm pă hăng tŏng ten dơ̆ pă. Amăng dua boh hiăp anai ñu dơ̆ng hlŭ đôč. Hơdôm pă hăng dơ̆ pă. Amăng tơlơi hiăp Yuan lĕ bao nhiêu. Laih dơ̆ng, kĕt dơ̆ng, trung tín bao nhiêu và trung tín bấy nhiêu. Kâo pơhơdơr glaĭ, hlak kâo dŏ hrăm amăng trường văn hóa nghệ thuật. Truh kơ yan gơmơi kiăng kơ thi. Gơmơi hmâo hrăm sa čô nai anai. Nai anai ñu jing ƀing đaŏ Công giáo. Năng ai klih yua hmâo tầm ảnh hưởng kơ ƀing mơnuih hmâo tơlơi đaŏ. Nai pơtô gơmơi ñu čih giăm ƀing gơmơi biă mă yơh. Hmâo sa hrơi, nai gơmơi ñu kiăng kơ hmâo tơlơi pơlong ƀing gơmơi. Amăng tơlơi pơlong anŭn ñu hmâo sa bruă yom, kiăng kơ thâo krăn amăng anih gơmơi hrăm anŭn dôm phần trăm thâo hluh môn ñu pơtô. Tui anŭn yơh, nai anai ñu prăp pre, ñu in sẵn brơi ƀing gơmơi, hăng pha brơi rĭm čô ƀing gơmơi sa pŏk hră amăng lăm ñu pioh amăng bịch ni lông Yuan laĭ anŭn. Brơi gơmơi rơngai ba glaĭ pơ sang. Laih nai ăt pơthâo mơ̆n, amăng lăm anŭn jing đề thi ƀing gơmơi. Rĭm čô ƀing gơmơi ba glaĭ pơ sang. Nai ăt pơtă mơ̆n, anăm hlơi lăng ôh đề thi anŭn. Yua kơ đề anŭn pơanăp anai či thi. Amăng tơlơi lông lăng anŭn, hmâo lu tơlơi plư mơ̆n. Hmâo lu ayŏng adơi gơmơi amăng tơpul hrăm ƀing gơmơi ƀu năm añ ôh, lăng hlâo kơ đề anŭn. Gơñu mă điện thoại ñu čih, ñu chụp, ñu čih pioh lơi, ñu thuộc lòng lơi đáp án. Samơ̆ ƀơi mông gơmơi thi, ƀing ta thâo krăn. Kâo hăng hmâo lu ƀing ayŏng adơi ƀu lăng ôh. Gir hrăm gah rơngiao. Samơ̆ ƀơi mông gơmơi ngă pơlong ƀơi anŭn, hơdôm ƀing hlơi thuộc lòng thuộc vẹt anŭn, čih pioh anŭn, leng kơ rơ̆t soh sel. Yua kơ nai gơmơi kiăng kơ pơlong, ñu cố tình ngă đáp án sai. Samơ̆ ƀing hlơi hrăm thâo lĕ, ñu thâo krăn đáp án anŭn jing sai. Anai yơh jing kâo hơdơr nanao, ră nao kơ tơlơi tong ten amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Pơđĭk ñu, ƀing ta jing ană bă Ơi Adai. Tơlơi tong ten anŭn jing ƀing ta hmâo Yang Bơngăt Hiam yom hloh abih bang dơ̆ng. Tơnăm mrô sa, tong ten hơdôm pă. Mức độ nào, bao nhiêu điều. Ƀing ta tong ten hơdôm pă. Hră 1 Timôthê črăn 3 črăn 11 hmâo laĭ hiư̆m pă. Tong ten amăng abih bang bruă. Tong ten amăng abih bang bruă. Tong ten amăng bruă anet wơ̆t kơ amăng bruă prŏng. Tong ten amăng bruă anet wơ̆t kơ ƀing ta kiăng kơ tong ten amăng bruă prŏng. Luk črăn 16 črăn 10, Khua Yang Yêsu laĭ tui anai: Hlơi pô tong ten amăng bruă anet nao, ăt ñu tong ten amăng bruă prŏng mơ̆n. Laih anŭn hlơi pô ƀu tong ten, ƀu tơpă mă bruă anet nao, ăt ƀu tơpă amăng bruă prŏng mơ̆n. Tong ten amăng bruă prŏng. Ka ƀu pơsit ih či tong ten amăng bruă anet ôh. Sang Ơi Adai ta kiăng kơ hmư̆ glaĭ sa wơ̆t dơ̆ng. Ih tong ten amăng bruă prŏng. Tơlơi anŭn ka ƀu pơsit ih či tong ten amăng bruă anet ôh. Samơ̆ tơdang ih tong ten amăng bruă anet, sĭt ih či tong ten amăng bruă prŏng mơ̆n. Boh hiăp Yuan laĭ hiư̆m pă? Trung tín trong việc lớn, chưa chắc trung tín trong việc nhỏ. Samơ̆ tơdang ih trung tín amăng bruă anet, ih ăt trung tín amăng bruă prŏng mơ̆n. Kâo thâo hmâo mơnuih, tơdang arăng kơnang ñu tăt gai hơdră jơnum, amăng hơdră jơnum prŏng, hội đồng bộ linh, ƀôdah lĕ ngă truyền giảng thâo. Pô anai ñu tơyang biă mă yơh, tong ten biă mă yơh, yua kơ ñu pơmĭn anŭn jing bruă yom. Samơ̆ tơdang pô anai ñu lăng sa bruă anŭn ƀu hmâo yom ôh. Bruă anŭn anet đôč, hrup hăng nao hrăm adoh. Hrup hăng ƀing ta jơnum ban ngành ƀing ta. Anai jing bruă anet. Pô anai ñu nanao nao ƀu djơ̆ mông ôh. Kâo laĭ sa wơ̆t dơ̆ng. Pô anai nanao nao ƀu djơ̆ mông ôh. Lu wơ̆t ăt ƀu nao dơ̆ng mơ̆n. Tong ten amăng bruă prŏng, Ƀu pơsĭt ih či tŏng ten amăng bruă anet ôh. Samơ̆ tơdang ih tŏng ten amăng bruă anet, sĭt ih či tŏng ten amăng bruă prŏng. Kâo hơdơr tơlơi hlak kâo čơdơ̆ng ngă bruă, djru bruă amăng sang rai plei Breng ƀing ta. Ƀing ta hmâo pioh brơi đih dŏ kâo pơ plei Jut tih. Kâo dŏ găn kơ dôm blan rơgao. Hmâo sa mlam. Ƀơi mông kâo đŏk giŏng hră boh hiăp Ơi Adai tŏng krah mlam. Hlung kâo ñu wa asơi. Anŭn yơh kâo gŭ kiăng kơ seng hla rơ̆k ƀơ̆ng huă amăng mlam anŭn. Kâo lăng nao ia măm, ngŏk, hra, ia lil kâo abih wơh. Amăng hlung kâo hiư̆m pă, rơwa dơ̆ng. Samơ̆ kâo lăng ƀuh amăng anih kâo dŏ anŭn lĕ, hmâo sa thŭng, ñu, arăng pioh mì tôm. Sang Ơi Adai ñu blơi pioh rai amăng anŭn. Kâo pơmĭn, kâo či mă mì tôm anŭn, yua laĭ ƀơ̆ng tap gŏn. Yua kâo wa đơi. Năng ai, kâo sa čô ding kơna Ơi Adai. Dŏ amăng anih anŭn, djru bruă amăng anih anŭn. Năng ai kâo mă sa hruh mì tôm, ƀơ̆ng huai hơget ôh tah. Kâo pơmĭn hrup anŭn. Samơ̆ tơ kâo mă mì tôm. Kâo dơ̆ng, kâo tŭk ia giŏng laih, kâo dơ̆ng ƀơ̆ng. Kâo mưn ƀuh sa tơlơi pơtô hrăm kơ kâo pô. Hrup hăng boh hiăp Ơi Adai hmâo laĭ hăng kâo. Ih ƀu tŏng ten amăng bruă anet, ih ăt či ƀu tŏng ten amăng bruă prŏng ôh. Mơ̆ng anŭn tăm yơh kâo pioh glaĭ mì tôm, kâo ƀu khĭn ƀơ̆ng ôh. Kâo bơni kơ Ơi Adai biă mă yơh. Sa hruh mì tôm đôč, samơ̆ tơlơi hrăm Ơi Adai brơi kơ kâo pô. Ih ƀu tŏng ten amăng bruă prŏng. Ih ƀu tŏng ten amăng bruă anet, ih či ƀu tŏng ten amăng bruă prŏng ôh. Bơni kơ Khua Yang biă mă yơh. Kâo ƀuh Ơi Adai khăp kâo. Sa hruh mì tôm đôč, Ơi Adai pơtô kơ tơlơi hơget. Mì tôm anŭn ƀu djơ̆ mì tôm ih ôh. Mì tôm sang Ơi Adai. Wơ̆t dah kâo mă ƀu hmâo lơi ôh laĭ kâo. Samơ̆ tơlơi hrăm yom brơi kơ kâo khŏm tŏng ten amăng bruă anet. Anŭn yơh amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta đuaĭ tui Khua Yang. Kiăng biă mă nanao ƀing ta tŏng ten amăng abih bang bruă ngă ƀing ta. Răng khŏm tŏng ten. Ơi Adai ñu khăp kơ pô hlơi tŏng ten hăng ñu. Tŏng ten amăng bruă arăng ƀuh. Wơ̆t kơ bruă arăng ƀu ƀuh dơ̆ng. Mơ̆ng biă mă ƀing ta či tŏng ten amăng bruă ngă pă arăng lăng ƀuh lu. Samơ̆ ƀing ta či ƀu tŏng ten ôh amăng bruă pă arăng ƀu lăng ƀuh ôh. Yua ƀĭ tơlơi anai. Arăng ƀuh ta, arăng ĭ ta, ta khăp biă mă ngă bruă ngă anŭn. Samơ̆ tơdang arăng đar ta nao mă bruă pơ anih čep tih, arăng ƀu ƀuh ôh, năng ai ƀiă đôč ƀing ta tŏng ten kơ bruă anai. Khŏm tŏng ten amăng bruă arăng lăng ƀuh, wơ̆t kơ arăng ƀu ƀuh. Hmâo sa tơlơi ră ruai yom biă mă. Hmâo sa čô arăng pơanăn ñu nhà điêu khắc gia. Laih dơ̆ng ñu jing họa sĩ dơ̆ng mơ̆n. Ñu djru bruă brơi kơ sa boh sang Ơi Adai amăng čar Ý, sang Ơi Adai Siston. Ơi tha anai ră nao kơ năng khiếu wĕ ñu yom biă mă, hiam biă mă yơh. Hlơi mă ƀing ih ñu. Samơ̆ truh čăm hrơi kơ ñu kiăng kơ jao bruă jao jên giŏng laih sang jơnum. Ơi tha anai, ñu lăng nao lăng rai, ñu để ý amăng chi tiết anet nao, amăng anih čep anŭn. Ñu pơkra nao, ñu pơkra rai, gơ̆p ñu laĭ: Ơ ơi, lăng gah rơngiao hiam laih, amăng lăm anŭn, amăng čep anŭn arăng ƀu ƀuh ôh, lui ngă đôč. Ơi anai ñu hiăp glaĭ sa tơlơi hiăp yom biă mă. Arăng ƀu ƀuh, samơ̆ kâo ƀuh. Kiăng laĭ, arăng ƀu ƀuh, kâo ƀuh, Ơi Adai ăt ƀuh mơ̆n. Ô, kâo ƀuh sa boh hiăp yom biă mă yơh. Lu wơ̆t ta ƀuh glaĭ ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Amăng anih čep ƀing ta rơdah lĕ arăng ƀu ƀuh ôh. Ta đeh reh laih ñu, eh laih ñu, samơ̆ pô anai ñu tỉ mỉ biă mă yơh. Khŏm ngă pơgiŏng. Yua kơ anŭn jing bruă brơi kơ sang kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Hlak kâo dŏ hrăm amăng viện thần học. Rĭm hrơi năm gơmơi hmâo tơlơi pơdơi. Tơlơi anŭn yơh kâo juăt nao ngui pơ sa čô ayŏng anăn ñu Nay Minh. Sang ñu jĕ giăm sang Sipar dih. Rĭm hrơi năm kâo nao ngui pơ ñu hăng đih glaĭ pơ anih ñu. Guah ưm hrơi tơjuh, 4 mông krah, kâo rơbat glaĭ pơ viện thần học, kiăng kơ djơ̆ mông ƀơ̆ng huă hrŏm hăng anih sang hrăm gơmơi. Kâo hling hlang, amăng anih Sài Gòn ƀing ta ƀuh laih. Lu jơlan, lu đèn đỏ đèn xanh. Ta thâo laih amăng yam guah ưm, yua kơ ƀu hmâo ôh ƀing giao thông ñu dŏ gak. Tơlơi anŭn yơh, arăng kơ rơbat rơngai đôč, đèn đỏ tŏ mơ̆n ƀu pơdơ̆ng ôh, rơbat tui hlơi pô kiăng đôč. Kâo ƀuh tal sa amăng đèn đỏ anŭn. Hơjăn kâo dơ̆ng glaĭ, yua kâo đĭ amăng xe Honda. Kâo lăng arăng leng kơ đuaĭ, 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 đuaĭ đôč. Hmâo tơlơi mĭn amăng kâo. Arăng dưi rơbat mơ̆n, năng ai tŏ tui đèn đỏ kơnh. Kâo ăt rơbat hrup ñu mơ̆n. Tơl kâo rơbat tŏ tui đèn đỏ tal dua. Kâo kiăng kơ rơbat hrŏm hăng arăng. Ƀu kiăng dơ̆ng glaĭ ôh, yua kơ hmâo đèn đỏ. Samơ̆ ƀơi mơ̆ng anŭn mơtam yơh. Hmâo tơlơi kâo trách amăng kâo pô. Hrup hăng boh hiăp Ơi Adai laĭ: Tình yêu thương không làm điều trái phép. Tơlơi khăp ƀu dưi ngă ôh bruă ƀu găl geh. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu nhắc nhở kơ pô. Arăng ƀu dơ̆ng glaĭ amăng đèn đỏ, ai arăng. Wơ̆t ƀu hmâo ôh giao thông, ih khŏm tuân thủ luật. Ƀing giao thông ƀu ƀuh ôh, kâo ƀuh ih. Ih jing ană bă Ơi Adai, ih khŏm đạt tiêu chuẩn kơ luật ƀing kơnuk kơna pioh kar kaĭ mơ̆n. Ƀing ta khŏm tŏng ten amăng abih bang bruă ƀing ta. Tŏng ten amăng tơlơi khăp sang anŏ wơ̆t kơ jên gak ƀing ta. Hmâo ƀing mơnuih ñu tŏng ten biă mă hăng jên gak. Samơ̆ ñu ƀu tŏng ten ôh amăng tơlơi khăp sang anŏ jing rơkơi bơnai ñu. Kâo hmâo đŏk găn sa bài báo amăng čar tač rơngiao adih. Hmâo ră nao kơ dua čô. Sa čô đah rơkơi, sa čô đah kơmơi. Mŭt amăng anih arăng pơgrô gơnam. Dua ñu blơi. Blơi giŏng dua ñu brơi jên. Pô chủ cửa hàng anŭn brơi glaĭ jên rơbeh. Dua ñu ƀu lăng ten ñen ôh, kơnơ̆ng pioh amăng dŭng sôm ñu. Tơl ñu rơbat sa krah jơlan, ñu lăng glaĭ ôh. Arăng brơi glaĭ ta jên lu đơi. Dua ñu wơ̆t glaĭ amăng anih tạp hóa anŭn, brơi glaĭ kơ pô pơgrô anŭn. Ôh, pô pơgrô anai ñu mơak biă mă yua kơ hmâo mơnuih tŏng ten hrup anŭn. Anŭn yơh pô pơgrô anai, ñu hơduah, ñu tơña, ñu laĭ: Dưi mơ̆ kâo mă rup dua gih, kâo čih, kâo đăng đĭ amăng Facebook kâo, kiăng kơ lu ƀing ayŏng adơi pơkŏn dưi ƀuh, dưi thâo krăn mơnuih hiam hăng bruă hiam anai. Dua čô anai hiư̆m pă? Hơngah ƀu brơi čŭp ôh. Ƀing ta thâo klih yua hơget dua ñu ƀu brơi čŭp ôh? Ƀu brơi mă phĭn rup ôh. Wơ̆t dah pô pơgrô gơnam anŭn ƀel, huai ôh, kâo kơnơ̆ng mă rup ih, kâo čih tơlơi hiam đôč. Ih bruă dua gih đôč, mơnuih hiam, ngă bruă hiam, kiăng lu mơnuih pơkŏn hrăm tui kơ tơlơi anai. Dua ñu khut khăt hơngah tăm. Klih yua hơget, ta thâo ƀĭ. Dua ñu ƀu djơ̆ kơ bơnai ôh. Yuan laĭ cặp bồ. Rơkơi arăng čông bơnai arăng. Bơnai arăng čông rơkơi arăng. Klih anŭn yơh ƀu brơi ôh mă rup. Tơdang mă rup hiư̆m pă lĕ? Đăng đĭ hmâo lu mơnuih kơnung djuai amai adơi, wơ̆t dah nai ta, rơkơi ta thâo krăn. Tong ten bruă jên kăk, samơ̆ ƀu tong ten amăng tơlơi khăp. Ră anai hmâo lu ƀing ană bă Ơi Adai ƀu phara ôh. Tong ten biă mă amăng jên kăk, samơ̆ ƀu tong ten amăng tơlơi dŏ rơkơi bơnai ƀing ta. Ăt hmâo ƀing mơnuih mơ̆n tong ten amăng tơlơi khăp, samơ̆ ră nao kơ jên kăk hiư̆m pă, ƀu tong ten dơ̆ng. Hmâo ƀing mơnuih hrup anŭn dơ̆ng. Brơi ƀing ta tong ten amăng jên kăk, laih dơ̆ng tong ten amăng tơlơi khăp sang anŏ ƀing ta dơ̆ng. Khŏm tong ten amăng abih bang bruă. Tong ten hăng ƀing mơnuih ngă bruă yom, wơ̆t kơ ƀing mơnuih ngă bruă ƀu yom. Tong ten hăng ƀing mơnuih ngă bruă yom wơ̆t kơ ƀing mơnuih đôč đač hrup ƀing ta anai. Hmâo ƀing mơnuih gơñu khăp biă mă tong ten hăng ƀing mơnuih ngă bruă prŏng, bruă yom. Samơ̆ hăng ƀing mơnuih ƀu hmâo ngă bruă hơget hơget ôh, jing mơnuih đôč đač, arăng ƀu hmâo tong ten hăng gơñu ôh. Tơlơi yom mơ̆ng anai, kiăng ƀing ta khŏm tong ten hăng ƀing mơnuih ngă bruă prŏng, ngă bruă yom, wơ̆t kơ ƀing mơnuih ƀu ngă bruă yom. Kâo ruai kơ ƀing ta sa tơlơi ră ruai dơ̆ng. Tơlơi ră ruai nao kơ sa čô ding kơna Ơi Adai hăng sa čô ngă khua prŏng amăng lŏn čar. Kâo khăp biă mă ră nao kơ Tổng thống Johnson, Tổng thống Hoa Kỳ. Yua kơ ñu jing sa čô mơnuih đaŏ. Kâo khăp biă mă đŏk glaĭ lịch sử ñu. Rĭm wơ̆t kâo pơpha gơ̆p hiăp anai, kâo leng kơ ră nao kơ Tổng thống Johnson anai. Hmâo sa hrơi ñu glaĭ ngui pơ vùng đồng quê ñu, plơi pô ñu. Ñu glaĭ ngui, ñu mŭt nao jơnum hrŏm hơbĭt hăng ană plơi pla ñu. Giŏng kơ hơdră gơñu jơnum, ñu nao bưp kơ khua pô pơtô wai lăng sang Ơi Adai anŭn. Tổng thống anai ñu laĭ: Ơ ding kơna Ơi Adai, mlam anai kâo đih glaĭ amăng plơi kâo anai. Tơlơi anŭn yơh kâo kiăng kơ jak ih nao ƀơ̆ng huă hrŏm hơbĭt kâo huai ƀĭ. Yua kơ kâo sui sui kâo glaĭ ngui. Tơlơi anŭn yơh kâo khăp kiăng kơ ih tui hrŏm hơbĭt kâo nao ƀơ̆ng huă. Pô ding kơna Ơi Adai laĭ glaĭ tui anai: Ơ, bơni kơ ih, khua lŏn čar. Kâo pap ñai, kâo ƀu dưi nao hrŏm hơbĭt hăng ih ôh. Yua kơ kâo hmâo pơkă laih hăng sa čô ƀing djru đaŏ. Ñu sa čô mơnuih ƀun rin trap tap. Ñu jak iâu kâo, kiăng kơ nao ƀơ̆ng huă hrŏm hơbĭt hăng sang anŏ gơñu, alum sang anŏ ñu. Tơlơi anŭn yơh, kâo rơkâo tơlơi pap mơ̆ng ih. Yua kâo hmâo hẹn laih hăng pô anai. Ơ, kâo ƀuh mơ̆ng anai. Tơdang lĕ kâo tơnap biă mơ̆n. Năng ai kâo či alo glaĭ kơ pô ƀing djru đaŏ ƀun rin tơnap tap anŭn. Pap ñai hŏ. Klăm anai yua kơ hmâo tổng thống mơi kâo nao ƀơ̆ng huă. Năng ai kâo hẹn ih hrơi gih, hrơi gih dih. Năng ai tơlơi tơdu wăt kâo tui anŭn. Samơ̆ ƀuh glaĭ sa čô ding kơna Ơi Adai anai. Wơ̆t kơ tổng thống mơi ñu, ñu ăt tong ten hăng mơnuih ƀu ngă bruă yom. Sa čô ƀing djru đaŏ, đôč đač hrup ƀing ta anai. Ƀun rin tơnap tap dơ̆ng. Bơni kơ Ơi Adai biă mă yơh. Tong ten hăng mơnuih ngă bruă yom, wơ̆t kơ ƀing mơnuih ƀu ngă bruă yom. Hiăp pơƀut glaĭ, rĭm čô ƀing ta khŏm tŏng ten amăng abih bang bruă. Tŏng ten amăng bruă ngă sang Ơi Adai, tŏng ten amăng bruă ngă sang anŏ ƀing ta, tŏng ten amăng bruă ngă amăng lŏn čar ƀing ta dơ̆ng. Ơi Môis, boh hiăp Ơi Adai hmâo čih glaĭ hiư̆m pă? Ñu hmâo tŏng ten amăng bruă sang Ơi Adai dơ̆ng. Tŏng ten amăng tơlơi pơjơnum. Ƀing ta khŏm tŏng ten amăng bruă ngă sang Ơi Adai. Tŏng ten amăng tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ ƀing ta. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, ƀuh glaĭ amăng ƀing đaŏ sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Pran jua kâo bŏ tơlơi mơak. Yua kâo ƀuh dưi bŏ ƀing amăng anih kơkuh pơpŭ anai. Tơlơi anai kiăng laĭ, ƀing ta jing ƀing mơnuih khăp kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Sa čô anăn ñu Eric Liddell. Ñu jing vận động viên điền kinh čar Anh. Amăng gơl arăng pơlong Olympic thŭn 1924. Arăng pơmĭn Eric anai sĭt ñu či dưi mă huy chương vàng amăng tơlơi pơlong đuaĭ 100 met. Yua kơ rĭm gơl pă arăng pơlong ñu leng kơ dưi đoạt giải soh sel. Arăng pơmĭn chắc chắn Eric gơl anai či mă huy chương vàng Olympic amăng thŭn anŭn. Samơ̆ sa tơlơi gleh amăng anai. Ñu lăng lịch arăng dưm dăp ñu hrơi mông thi pơlong ñu hiư̆m pă. Djơ̆ amăng hrơi juh. Huy chương vàng ƀơi anăp ƀing ta. Ta dơ̆ng xử lý hiư̆m pă tơdang hmâo trường hợp hrup anai? Samơ̆ bơni kơ Ơi Adai yom pơphan biă mă yơh. Eric anai ñu ƀu nao pơlong ôh. Ñu čih hră mơar tơña hơduah kiăng kơ pơdơi. Yua kơ hrơi juh jing hrơi kơ kâo kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Kâo ƀuh sa tơlơi hling hlang biă mă. Tơdang ƀing ta kiăng kơ lăng ten ñen, ƀing ta search amăng Google, Eric Liddell. Ƀing ta či ƀuh arăng čih glaĭ tơlơi hơdip ñu. Pô anai ñu ƀu hơưi ôh huy chương vàng ñu. Ñu pơmĭn nanao, tơdang kâo rơngiă tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, ngă mơyun mơ̆ng Ơi Adai. Samơ̆ Ơi Adai ƀu hmâo brơi ñu thiệt thòi ôh. Giŏng anŭn, ñu nao tham gia tơlơi pơlong đuaĭ 400 met dơ̆ng. Ơi Adai kla glaĭ. Ơi Adai brơi glaĭ huy chương vàng brơi kơ Eric anai. Tơdah ƀing ta tŏng ten amăng Ơi Adai, ƀing ta ƀu hmâo thiệt thòi ôh. Ƀuh glaĭ tơlơi hơdip rĭm čô ƀing Yuđa ƀing ta ră anai hiư̆m pă. Hrơi juh ƀing ta hơưi bĭ. 200 ngàn, 300 ngàn, bruă gah rơngiao tih. Wơ̆t dah anŭn jing kiăng kơ čem rong tơlơi hơdip sa đeh ƀing ta. Ƀing ta hơưi bĭ. Tui hăng kâo juăt ƀuh. Hmâo lu arăng lợi dụng amăng hrơi juh jing hrơi kiăng kơ ngă bruă ring arăng lŏn tơnah anai. Ô, nao họp phụ huynh hŏ. Lu ƀing thôn trưởng hiư̆m pă, ô, họp amăng hrơi juh hŏ. Ƀing đaŏ ta huĭ lĕ. Huĭ ƀing nai hloh, huĭ jơnum kơkuh pơpŭ. Ta ƀuh rơđah đong biă mă tơlơi anai. Hmâo sa hrơi kâo nao mă sa boh sang Ơi Adai. Sa krah ƀing Yuđa ƀu nao jơnum. Kâo tơña klih yua hơget. Ô, gơñu nao họp phụ huynh. Ô, sa tơlơi rơngot biă mă. Yua hơget lĕ? Phụ huynh pă ƀu nao họp brơi kơ ană bă ñu hạ hạnh kiểm. Anŭn yơh ñu gleh ƀing ta. Ta huĭ ană ta bị hạnh kiểm ƀôdah ta huĭ phước mơ̆ng Ơi Adai. Djơ̆ mă ñu amăng hrơi juh. Ƀing ta kiăng kơ brơi hrơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Hmâo dua čô ayŏng adơi dơ̆ng. Anăn ñu, sang anŏ arăng iâu Bible Roi. Ñu jing pô nghiên cứu sa boh sơpăr blung hlâo. Arăng khăp biă mă lăng kơ Sipar, dua ayŏng adơi ñu biểu diễn. Laih anŭn yơh pơtao amăng čar Tây Ban Nha mời dua ñu kiăng kơ dua ñu biểu diễn. Ơi pơtao anai, ñu pơmĭn, tơdang ñu pŏk amăng hrơi sa, hrơi dua, hrơi klâo, hrơi pă lĕ. Yua kơ hrơi anŭn jing hrơi arăng mă bruă, ƀiă mơnuih đôč nao lăng. Ñu ăt dưm amăng hrơi tơjuh mơ̆n. Samơ̆ dua ayŏng adơi anai, ñu lăng, ñu hmư̆ pơtao laĭ, dua gih nao biểu diễn amăng hrơi tơjuh, tui hăng lịch kâo dưm dăp hŏ. Kâo či brơi dua gih jên lu hloh. Dua ayŏng adơi ñu hơngah. Pap ñai pơtao hŏ. Hrơi tơjuh hrơi gơmơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Arăng mĭn năng ai pơtao anŭn či hil dua ayŏng adơi ñu. Samơ̆ ƀu djơ̆ hrup anŭn ôh. Pơtao anai klao đôč đôč. Ñu mơak. Ôh, dua gih hai biă mă. Hiam biă mă. Kâo jing mơnuih tŏ tăn mơ̆n dơ̆ng. Pơtao dưm dăp mă hrơi pơkŏn dơ̆ng. Tŏng ten amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ ƀing ta. Tŏng ten amăng tơlơi pơyơr. Tơlơi anai ƀuh glaĭ amăng sang rai plơi Breng ta. Ơi Adai brơi ta hiam biă mă yơh. Amăng abih bang tơlơi hơget ƀing ta pơyơr, kiăng kơ gum djru ngă sang kơkuh pơpŭ anih anai, anih adih, wơ̆t dah ta dưi mă hrăm ar, iâu pơthưr mơ̆ng plơi anai pơ adih ƀing ta ƀu ơi ôh. Hăng abih pran jua ƀing ta pơyơr, yua kơ ta thâo krăn, anŭn jing bruă pơyơr brơi kơ Ơi Adai ƀing ta. Tŏng ten ngă pơgiŏng tơlơi Khua Yang pơđar. Anai jing mạng lệnh brơi kơ rĭm čô ƀing ană bă Ơi Adai. Ta bơni kơ Ơi Adai amăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta. Công tác truyền giáo, Ơi Adai hmâo brơi ding kơna Ơi Adai. Hmâo dưm dăp, hmâo yua lu ƀing ayŏng adơi ƀing ta đuaĭ hyu ră ruai tơlơi phrâo hiam. Tơlơi anai, dưi laĭ ƀing ta dưi ngă laih tơlơi pơđar yom pơphan mơ̆ng Khua Yang ƀing ta. Ta nao mrô dua, jing mrô hnal tuč ƀing ta hrăm yom guah anai. Tŏng ten dŏ pă. Tŏng ten dŏ pă. Tŏng ten truh kơ ƀing ta tơĭ pran. Truh kơ ƀing ta djai. Dŏ sŭ pran, ƀing ta dŏ tŏng ten amăng bruă Khua Yang ƀing ta. Hră Pơrơđah mrô 2, črăn 10 hmâo laĭ tui anai: Brơi ih tŏng ten tơl djai. Laih anŭn kâo či brơi kơ ih mŭk pơtao tơlơi hơdip. Tŏng ten dŏ pă, tŏng ten tơl ƀing ta djai. Tŏng ten tơl hrơi Khua Yang Yêsu ƀing ta trŭn rai tal dua. Mathiơ črăn 24, črăn 46, mơyun hiam yơh kơ ding kơna ñu, ding kơna anŭn, tơ khua ñu truh laih, laih anŭn ƀuh ñu dŏ ngă tui anŭn. Amăng hră Pơrơđah mơ̆n, mrô 2, črăn 5 ăt laĭ tui anai: Samơ̆ kơnơ̆ng brơi ƀing gih djă kơjăp tơlơi ƀing gih hmâo tơl kâo truh. Abih laih amăng dua mơta ƀing ta kiăng kơ ră nao yom guah anai. Hiăp pơƀut glaĭ, kiăng pơhơdơr glaĭ, ƀing ta hrăm yom guah anai. Mơta tal sa ƀing ta hrăm anŭn jing tŏng ten hơdôm pă. Tŏng ten amăng abih bang bruă. Tŏng ten dŏ pă. Ƀing ta či tŏng ten tơl ƀing ta djai. Tŏng ten tơl hrơi Khua Yang Yêsu trŭn rai tal dua. Mông anai ƀing ta či ră nao kơ tơlơi mơyun tơdang ƀing ta tŏng ten tui hăng bruă ngă Ơi Adai kiăng ƀing ta ngă. Mơyun tal sa, Yêhôwa Ơi Adai či pơgang ƀing ta. Hră Adoh Đăp, mrô 31, jơlan 23. Yêhôwa pơgang wai ƀing mơnuih tŏng ten. Mơyun tal dua, ƀing ta dưi klaih. Markôs črăn 13, jơlan 13. Samơ̆ hlơi pô gir tơl hnal tuč, ñu anŭn či dưi klaih yơh. Mơyun tal klâo, ƀing ta dưi Khua Yang pah pri bơni. Mathiơ črăn 25, jơlan 21. Khua ñu laĭ hăng ñu: Hiam biă mă yơh, ơ ding kơna tơpă hiam tŏng ten ah. Ih tŏng ten laih amăng bruă anet, kâo či brơi ih wai lăng lu. Mŭt bĕ, tŭ hrŏm hơbĭt tơlơi hơ̆k mơak hăng Khua ih. Mơyŭn tal pă, ƀing ta dưi klŭm mŭk pơtao tơlơi hơdip. Hră Pơrơđah mrô 2 jơlan 10: Brơi ih tŏng ten tơl djai, laih anŭn kâo či brơi ih mŭk pơtao tơlơi hơdip. Mơyŭn tal rơma, dưi dŏ hrŏm hăng Ană Triu jing Khua Yang abih bang. Hră Pơrơđah mơ̆n, mrô 17, jơlan 4 hmâo laĭ tui anai: Gơñu či pơblah hăng Ană Triu, laih anŭn Ană Triu či dưi hĭ hăng ƀing gơñu, yua kơ Ñu jing Khua Yang kơ abih bang ƀing khua yang, laih anŭn Pơtao kơ abih bang ƀing pơtao, laih anŭn ƀing dŏ hrŏm hơbĭt hăng Ñu jing Ơi Adai hmâo iâu laih, ruah laih, laih anŭn jing ƀing tŏng ten ăt či dưi hĭ mơ̆n. Hrăm găn kơ akŏ tơlơi hrăm tŏng ten anai, kâo hơdơr glaĭ sa drơi čim ă. Ơi Adai yua čim ă ba ƀañ hăng añăm mơnơ̆ng brơi kơ Êli. Yua kơ amăng rơnŭk anŭn jing rơnŭk tơnap tap, gleh tơnap biă mă yơh. Ƀu hmâo hơjan, ƀu hmâo ia ngom, lu tơlơi tơnap tap pơkŏn dơ̆ng. Mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀu hmâo ôh. Ơi Adai kiaŏ nao Êli nao pơ hơnoh ia Kêrit. Dŏ amăng anŭn, čim ă či ba nao ƀañ, čim ă či ba nao añăm mơnơ̆ng. Laih dơ̆ng Êli mơñum ia hơnoh Kêrit anŭn. 1 Ƀing Pơtao črăn 17, jơlan 6 hmâo laĭ tui anai: Rĭm mơguah laih anŭn rĭm klăm, čim ă ba nao ƀañ laih anŭn añăm mơnơ̆ng kơ ñu, laih anŭn ñu mơñum ia hơnoh anŭn. Ƀing ta lăng ƀuh mơ̆ng anai. Rĭm mơguah, rĭm klăm, ƀu hmâo ôh hrơi dơ̆ng. Yua hơget wơh? Rĭm mơguah, rĭm klăm, ƀu hmâo ôh hrơi dơ̆ng. Tơdang hmâo amăng hrơi dơ̆ng lĕ, hră boh hiăp Ơi Adai čih ten ñen laih. Tơlơi anai kiăng laĭ, čim ă anai ñu tŏng ten biă mă amăng bruă ngă Ơi Adai jao ñu. Čim ă ñu jing loại čim khăp ƀơ̆ng añăm mơnơ̆ng. Ta pơmĭn thâo lăng. Tơdang čim ă ƀu tŏng ten ôh hiư̆m pă wơh? Ơi Adai jao bruă ñu hiư̆m pă? Gong añăm mơnơ̆ng brơi kơ Êli hŏ. Rĭm mơguah gong nao añăm. Rĭm klăm gong nao añăm. Kâo đŏk tơlơi anai kâo hơklao hơjăn kâo. Kâo laĭ, ơ, Ơi Adai lông lăng ă, čim ă anai. Pap biă mă čim ă djơ̆ bĕ. Gong ƀơi tơƀông ñu dêh dơ̆ng. Ƀâo hiam dơ̆ng mơ̆n. Amăng rơnŭk anŭn tơnap tap ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng dơ̆ng mơ̆n. Thách thức ñu lĕ đầy cám dỗ amăng anai dơ̆ng. Tơdang čim ă ƀu tŏng ten ôh. Rĭm mơguah, rĭm klăm, čim ă ba nao mơ̆t kơnh. Hiư̆m pă? Ding kơna Ơi Adai či ua, samơ̆ tŏng ten, tui hăng Ơi Adai jao ñu. Tơlơi hrăm hơget amăng anai? Čim ă ñu ƀu djơ̆ ană bă Ơi Adai ôh. Čim ă ƀu djơ̆ ding kơna Ơi Adai ôh. Samơ̆ čim ă hmâo boh Yang Bơngăt Hiam amăng ñu. Bơ kơđai glaĭ kơ ƀing ta, jing ană bă Ơi Adai, jing ding kơna Ơi Adai. Ƀing ta ƀu hmâo ôh boh Yang Bơngăt Hiam amăng ƀing ta, kiăng laĭ bruă ngă tŏng ten, ƀing ta či laĭ hiư̆m pă wơh? Tơdang amăng ƀing ta ƀu hmâo ôh boh hiam Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai amăng ƀing ta, hrup hăng bruă ngă tŏng ten anai. Tơdang kâo sa čô ding kơna Ơi Adai ƀu hmâo ôh boh hiam tŏng ten anai amăng tơlơi hơdip kâo, Ơi Adai či hiăp hăng kâo hiư̆m pă? Ama Daniel, ih jing khua pô pơtô jao, dŏ thua čim ă mơ̆. Rĭm čô ƀing ta pơmĭn glaĭ kơ ta pô. Hrơi juh ƀing ta dŏ mă bruă ƀĭ. Tơlơi hơdip ƀing ta tŏng ten hăng sang anŏ, tơlơi khăp sang anŏ ƀing ta ƀĭ. Lu bruă ƀing ta hmâo hiăp găn, ƀing ta hmâo ka. Tơdang ƀing ta ka ƀu hmâo ôh, ƀing ta thua ataih sa drơi čim a anai. Bơni kơ Ơi Adai, kiăng kơ Ơi Adai djru kơ rĭm čô ƀing ta. Nanao tơlơi hơdip ta pơrơđah sa čô ƀing đaŏ hmâo boh hiam Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai anai, anŭn jing tŏng ten. Rơkâo Ơi Adai pha tơlơi mơyun hiam brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Amen. Ƀơi yang guah anai ƀing ta bơni kơ Ơi Adai. Bơni kơ ding kơna Ơi Adai. Ơi Adai yua ƀơ̆ng jrah ding kơna Ơi Adai dưi pơtô pơhrăm ƀing ta boh hiăp Ơi Adai gŭ mơguah anai. Ta hmư̆ rơđeh rơđông tui hơñu hmâo đŏk laih anŭn pơblang ƀing ta hmâo dua mơta tơlơi pơhrăm. Găn mơ̆ng tơlơi pơhrăm anai mơ̆n kiăng ƀing ta lăng glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta. Ƀơi anăp Ơi Adai ƀing ta mă bruă Ơi Adai ñu tŏng ten dŏ pă. Tơdah ƀing ta ka tŏng ten ôh, rơkâo tơlơi khăp pap Ơi Adai djru ƀing ta, kiăng ƀing ta hmâo tơlơi tŏng ten. Dŏ kơjăp amăng Khua Yang ƀing ta amăng abih tơlơi ta dŏ hơdip. Mơ̆ng anai ƀing ta sa pran jua hrŏm hơbĭt, kâo kơ ding kơna Ơi Adai, nai pơtô, ơi Thuanh, pioh mông iâu laĭ găn tơlơi pơhiăp ta hmư̆ guah anai. Sang Ơi Adai ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ. Ƀơi anăp Ơi Adai, Ama Khua Yang Yêsu Krist, Yang Bơngăt Hiam. Ih jing Ơi Adai pô hrih jing adai lŏn tơnah, laih abih bang mơnơ̆ng amăng lŏn tơnah anai leng lơ̆m kơ Ih soh sel. Amăng anŭn ơ Khua Yang, Ih jing ană mơnuih ƀing gơmơi jing sa mơnơ̆ng yom hloh abih bang. Kiăng kơ ană mơnuih ƀing gơmơi kơkuh pơpŭ Ih hăng ngă lu mơta hing ang kơ anăn Ih. Guah anai ơ Khua Yang hmâo tơlơi pơjơnum tơkrah sang Ơi Adai plei Breng ƀing gơmơi. Gơmơi yơr đĭ ƀơ̆ng jơlah bah pơhiăp tơlơi pơmĭn pran jua bruă ngă dram gơnam ƀing gơmơi. Hloh kơ anŭn dơ̆ng ơ Khua Yang, ƀing gơmơi hmư̆ găn boh pơhiăp Ih. Ih hmâo yua laih guah anai, ơ Khua Yang, ding kơna Ih, Ama Daniel, hmâo đŏk găn pha brơi ƀing gơmơi boh hiăp Ih, guah anai jing sa tơlơi yom biă mă Khua Yang. Gơmơi hrăm hơbĭt tơlơi pơhiăp Ih Khua Yang guah anai, anŭn jing tơlơi tŏng ten. Amăng hră Galati, črăn 5, lan 22. Samơ̆ boh mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam jing tơlơi khăp, tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi gir run, tơlơi klă jrưng, tơlơi hiam klă, tơlơi tŏng ten, tơlơi ŭn du, tơlơi djơ̆ hơnơ̆ng. Ơ Khua Yang, tơlơi tŏng ten. Tŏng ten dôm pă, laih ƀing gơmơi tŏng ten dôm pă. Ơ Ama, tơlơi tŏng ten anai, Ih kiăng kơ pô rĭm čô ƀing gơmơi jing ƀing đaŏ kơ Ih, jing ƀing lŏm kơ Ih, kiăng ƀing gơmơi hmâo tơlơi hơdip amăng tơlơi tŏng ten. Tŏng ten amăng abih bang bruă. Ơ Ama, Ih hmâo jao laih kâo laih rĭm čô ƀing gơmơi. Rĭm čô ƀing gơmơi. Rĭm čô ƀing gơmơi hmâo bruă phara phara. Ih kiăng ƀing gơmơi tŏng ten amăng bruă anet, wơ̆t bruă prŏng kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Tăp năng ƀing gơmơi ƀu tŏng ten ôh amăng bruă anet. Ƀing gơmơi laĭ gơmơi či ngă bruă prŏng dơ̆ng. Ơ Khua Yang, tơlơi anŭn ƀu hmâo ôh. Ơ Ơi Adai, čang kơ pô rĭm čô ƀing gơmơi lăng glaĭ, hơdŏ pă ƀing gơmơi tŏng ten hăng Ih. Ơ Ama. Tŏng ten bruă anet ƀôdah bruă prŏng. Bruă arăng lu wơ̆t ană mơnuih ƀing gơmơi čang arăng ƀuh, čang arăng ih, čang arăng yap. Samơ̆ tăp năng gơmơi ngă pơư pơang kơ gơmơi pô đôč. Bruă ih dưi ƀuh soh sel. Tong ten, sa čô mơnuih tong ten bruă anet, sa čô tong ten bruă prŏng. Ñu ƀu pơư pơang kơ ñu pô ôh. Ơ Ama, Ih kiăng kâo pô rĭm čô ƀing gơmơi mơ̆n, ơ Khua Yang. Tong ten amăng tơlơi khăp amăng sang anŏ. Tăp năng gơmơi hơdip amăng sang anŏ, rơkơi bơnai, sang anŏ ană bă. Tơlơi hơdip hăng arăng, hiôk mơak sang anŏ ƀu hmâo tơlơi hiôk mơak ôh. Wơ̆t jên kăk prăk su, dram gơnam Ih pô pha brơi ƀing gơmơi. Ƀing gơmơi tong ten laih hă ka? Tăp năng gơmơi mă dram gơnam sang anŏ, mă dram gơnam ayŏng adơi, mă lu kơ bruă pơkŏn. Ơ Khua Yang, rĭm čô Ih hmâo jao laih. Đa ƀing jing ƀing đaŏ kơ Ih, đa jing ƀing ngă bruă hlăk ai tơdơi hlăk krah, ƀing tha hrăl, ƀing tha sang yang. Ding kơna Ih, ơ Khua Yang. Tăp năng gơmơi pơmĭn, gơmơi ngă bruă, ƀôdah gơmơi ngă bruă anet, gơmơi pơmĭn, ơ Khua Yang, anŭn jing gơnam gơmơi pô. Huĭ ƀing gơmơi ƀu tơña pla ôh tơdruă. Huĭ ƀing gơmơi ƀu pơpŭ ôh tơdruă. Ơ Khua Yang, pơrơngiă hĭ tơlơi ƀu tong ten. Ơ Ama, tong ten hăng ană mơnuih, hăng ngă bruă yom, thâodah ƀu yom ôh. Lu wơ̆t ƀing gơmơi khăp pơpŭ kơ ƀing arăng ngă bruă prŏng, ngă bruă yom ƀing rơgơi. Gơmơi rơbit hĭ ƀing ƀun rin. Gơmơi rơbit hĭ ƀing tơnap tap. Ơ Ơi Adai, Ih pap rơkâo rĭm čô ƀing gơmơi kar kaĭ mơ̆n. Ih laĭ tong ten amăng tơlơi jơnum kar kaĭ mơ̆n, ơ Khua Yang. Ih brơi ƀing gơmơi răk pioh hrơi hiam klă, hrơi jơnum kơkuh pơpŭ Ih, tăp năng lu bruă ƀing gơmơi ƀu khăp, ƀu kiăng tong ten ôh amăng tơlơi jơnum. Gơmơi khăp ñu, hyu ngui, hyu thông, hyu hiong, tơlơi čah ƀlŏng, laih anŭn lu mơta tơlơi ngă pơhrăp brơi asar đeh ƀing gơmơi. Lui hĭ tơlơi pơjơnum. Ơ Ama, Ih pap rơkâo rĭm čô ƀing gơmơi kar kaĭ mơ̆n. Laih anŭn Ih kiăng ƀing gơmơi tong ten amăng tơlơi pơyơr, ơ Khua Yang. Tăp năng kâo ƀuh glaĭ kâo pô ka tong ten ôh. Tăp năng hmâo jên kăk prăk su gơmơi klih sen, ơ Khua Yang. Klĕ mă dram gơnam Ih, gơmơi ƀu thâo pơyơr kơ Ih ôh. Ơ Ơi Adai, Ih kiăng kâo rĭm čô ƀing gơmơi lăng glaĭ gơmơi pô, tơña glaĭ pran jua gơmơi pô, ƀing gơmơi pơyơr kơ Ih hiư̆m pă. Ơ Khua Yang, dram gơnam Ih, wang mah jing wang mah Ih, dram gơnam jing dram gơnam Ih. Ơ Khua Yang, lơ̆m kơ Ih soh sel, tăp năng ƀing gơmơi kơƀah hĭ. Ơ Ama ơi, Ih kiăng kâo pô rĭm čô ƀing gơmơi kar kaĭ mơ̆n tong ten amăng tơlơi ngă gơ̆ng jơlan, pơlar kơ tơlơi phrâo hiam, anai jing tơlơi pơtă prŏng hlâo kơ đĭ, Ih đĭ glaĭ pơ adai adih. Brơi ƀing gih nao ră ruai bĕ anăn kâo. Plơi anai, plơi adih, plơi ataih, plơi jĕ, kơnơ̆ng djuai gơmơi adơi čang kơ tŭ mă anăn Ih. Tơlơi anai lu bruă, ơ Khua Yang, Ih kiăng ƀing gơmơi tong ten. Ơ Ama, čang rơmang Ih djru kâo amăng phung sang Ơi Adai Ih. Čang ƀing gơmơi ƀuh glaĭ lăng glaĭ gơmơi. Ih jao brơi ƀing gơmơi bruă gơmơi tong ten laih hă ka. Gơmơi ngă tui laih hă ka, ơ Khua Yang, Ih pap brơi. Laih gơmơi tong ten dŏ pă. Ih kiăng kâo rĭm čô ƀing gơmơi tong ten tơl djai. Tơl Ih či trŭn rai. Tơl Ih či tŭ mă ƀing gơmơi. Tơdah ƀing gơmơi ngă tong ten bruă anet bruă prŏng, Ih laĭ mơyun hiam yơh ƀing tong ten amăng bruă Ih hmâo jao brơi kơ ñu. Yua kơ ñu či hmâo tơlơi klaih, hmâo tơlơi bơni bơni, hmâo mŏk tơlơi hơdip. Ơ Khua Yang, Ih či trŭn rai. Ơ Ơi Adai, anai jing tơlơi pơtă Ih amăng kâo rĭm čô ƀing gơmơi. Lăp yơh Ama Khua Yang, gơmơi tong ten amăng abih bang bruă. Tơdah gơmơi ka tong ten amăng abih bang bruă ôh, ơ Ơi Adai, Ih pap brơi. Ih djru brơi, pha brơi tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ih. Ih kơđŏm găn boh pơhiăp Ih anai amăng pran jua kâo rĭm čô ƀing gơmơi, mơ̆n ngă pioh ngă tui kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Kâo bơni kơ Ih prŏng prin Khua Yang guah anai. Kâo iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai guah anai. Ơi Adai pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ ƀing ta dưi kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Găn mơ̆ng blung nao hơdră truh mông anai. Bơni mơ̆n ding kơna Ơi Adai dưi pha brơi boh pơhiăp Ơi Adai. Ƀing tha čang yang wơ̆t kơ abih bang ƀing djru đaŏ. Ƀing tĭt gong brŏ. Ƀing tĭt tơlơi mơñi, ƀing pơdah rup. Jing sa bruă ƀing ta mă bruă Ơi Adai mơguah anai. Mơ̆ng blung truh mông anai tơlơi rơnŭk rơnua. Mơ̆ng anai ƀing ta či čih hơdră ƀing ta hăng tơlơi pŭ sang Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt. Ƀing ta iâu laĭ tơlơi iâu laĭ Khua Yang pơtô. Giŏng anŭn ƀing ta adoh Haleluya, laih anŭn ding kơna Ơi Adai Ama Daniel hơơč tơlơi mơyŭn amăng tơlơi jơnum ƀing ta guah anai. Ƀing ta dơ̆ng iâu laĭ hrŏm hơbĭt. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi kơ gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi mơnuih ngă soh kơ gơmơi. Anăm dưi ba gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ adai adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Ama gơmơi dŏ amăng adai adih, pioh đĭ tơlơi pŭ bơni anăn yom pơphan Ih, ơ Ama. Bơni kơ abih bang tơlơi mơyun hiam Ih hmâo pha brơi ƀing gơmơi yăm mơguah anai. Dưi rai truh sang kơkuh pơpŭ Ih, dưi hơduah Ih, laih anŭn kơkuh pơpŭ Ih pô. Ih hmâo pha brơi tơlơi hơđơ̆ng rơnŭk rơnua, mă mơ̆ng gơmơi mŭt hơdră truh kơ čưh hơdră anai. Mông anai rĭm čô ƀing gơmơi či bat glaĭ anih anŏ sang anŏ gơmơi pô. Ih tuh tơlơi mơyun hiam brơi kơ abih bang ƀing ană bă Ih. Ih pha, Ih kiaŏ trŭn ling jang hiam Ih wai lăng gŏm grŏp ƀing gơmơi. Dŏ hrŏm ƀing gơmơi, pă anih gơmơi či nao, či bruă, či ngă amăng hrơi anai. Jao tơlơi hơdip ƀing gơmơi amăng tơngan tơlơi mơyang Ih wai lăng, Ih dŏ hrŏm hơbĭt. Ană iâu laĭ hăng anăn Pô Pơklaih gơmơi, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Adai ƀing ta dŏ glaĭ hmâo tơlơi pơtă mơ̆ng pô čih hră.